Bonchauvin sun pha. Pakai phai. Pha jousen. Pathen thangvah in um hen. Kipa um lheh jengin. Ginchat sangin weather ho jong Pathen lungsetna chang uvin, sa jong sa lou, dap jong dap val lou. Weather nomtah Pathen in provide eibol uvin. Keiho office langa hon jong nom kasa uvin, neh le chah jong atuiyin, lupna touna jong akisuh in, nom lheh jengin vaichong hi, huikot jong ahin, ikho nop dan hi ana sa in. Eimite hi ivangphat nau lentah hi, ichennau khomun ho hi anom mo khatcha umpon, anom soh kei in. Mihon eimu dan nau le eivet dan nau hi, ichennau gam ahoi le aphat jeh. Chuteng le eiho acheng hon kahelou, gal a hin ve ho hin, igam u hi ichan geiya mantam ham ti hi ahen. Christian te jong Satan hi bang lom lom a ei oppose eibol uva, eidou nau hi ipi ham itile, Pathen in eiho ipeh tabang u hi Satan chang jou lou ahi. Hia hi Satan hi jealous a, thangthip behseh a, thangse behseh a, Christian tamtah ahi. Agilou pan asuhgem a, asuhgenthei na tam atam ahi. Tusun a chomcha, mission halna a, achaina pen bana anina hung hitan, ijeh inem tuni ahi. The importance of weakness. Leiset chunga koima chan lhasam kidei lou ahi. Ahiloule, lhinlel ti da. Lhinlelna na. Lhinlelna. Chamkim louna. Lhahdahna kiti hi koima chan idei hilou ahi. Ahivang idei lou vanga chu kinei ahi. Konkhat chun vangse kisa a, mi aphah jou louna ho, mi hin banga hin jou louna ho, mi nei bang anei jou louna ho, anei lalna ho hi vangse kisa a, hal thei lou, kipah thei lou tamtah um in. Ahivangin hinkhoa hi lhahsamna kiti jong hi part khat ahi. Na, sapten part of life. Hinkhoa hi lolhin louna jong part of life ahin. Dammo veise jong part of life ahin. Chuteng le mi nei jouse inei lalna jong hi part of life ahin. Mi khat iphah lal kei jong chu hinkhoa aum ding mong ahi. Chule gal jong jo jo jeng umlou ahi. Abang le kijou a, abang le kilal ahi. Christian hinkhoa jong hi, abang le kihal a, abang le kihal lou hel chu hinkhoa, Christian hinkhoa ilam jotna uva hi compulsory um teitei ahi. Hia hi tunia hi kalunga hi Pathen henga katao le, kakigotna lou beh khat ahung lhungin. The importance of weakness. Idei lou beh khat u hi athupi dan tuna kahin sei e. Hia lhahsamna kanei tiu si khut dong te, lhahsamna kanei e. Na vang aphai. Hingkeu kouva lhahsamna hung neilou mi kiti chu akichai ta chu na. La. Bible text ga veu tin. Amasan, Second Corinth bung 12 chu ana sim u tin. Second Corinthians chapter 12. Chao thimpi kahin sim ding, hoitah in ana ngai uvo. Phatchomna hi hih jongle, kisonna kanei angaiye, ahinla mu nei chengse le Pakai kilahna ho thu bou sei inge. Keiman Christa mi khat kahe, kum 14 ahitai. Tahsa puma ham kahepoi, tahsa puma hilou ham kahepoi. Pathen in ahe. Van athumna geijin lahtouvin aumin ahi. Hiche hi Paul ama kisei, ama le ama kisei ahi o. Keiman hitobang mi chu kahe, tahsa puma ham, tahsa puma hilou ham, hichu kahepoi, Pathen in ahe. Ama chu gamloupi a lahtouvin aumin, tho theilou hel pao cheng ho agajai. Hichu mihem dinga thodoh hoi dan hilou hel ahi. Chutobang mi dinga chu kisong dinga kahi, keima chang thua vang, kahatmo, kaduina ho tailouva, kisong ponge. Kison ding lunggo hijongleng, lungthim beiya hiponge. Keiman thutah beh kasei ding ahi. Min keima eimua, chule kathu ajah a, itobanga eingaitom hisanga chu, eichungnung joh a, eingaito louna dinga kakitim ahi. Chule thil kilah ho anatsat behseh jeh in, jeh a chu kakichoisang behseh louna dingin, Satan thangkou khat eichom dingin, kakichoisang louhelna dingin, kati chunga ling khat eikipen ahi. Keia kona achemangna dingin, Pakai anga thumvei katao tan ahi. Chutah a chun aman, kalungsetna hi nangma dinga lhingset ahi, hatmona a kathahat kisuchamkim ji ahi. Pathen thangvah in umhen, lai chu hi kalah nom hi. Hatmona a kathahatna kisuchamkim ji ahi. Chutah chun aman, kalungsetna hi nangma dinga bulhingset ahi, hatmona a kathahat kisuchamkim ji ahi ati. Hijeh a chu kahatmona jong Christa thahat keiya achen theina dinga kipah tah a kason joh ding ahi. Kahatmona chu kason joh ding ahi. Nalungthim a note bol u aso hin. Chuti ahi jeh a chu Christa jal a hatmona tincheng, suhlem a umna, vaichatna, bolsetna, settona hicheng hi lunglhai a um kahi, ajeh chu kahatmo kom le kahat jin ahi. Pathen thangvah in umhen. Okay, khat sim be kit u ti, First Corinth chapter 1. Athu chung kijoi joi ahi. Paul lekhathot mama ahin, First Corinthians chapter 1. Chapter 1, 26 a pen sim kate. Sao thimpi kan sim kit de. Ijeh inem itile sopite nahon, nakikoudoh lou hi lungngaito timun. Phaleiset lama ching thanei tah, chule milun tampi na um pouve. Ahivangin Pathen in miching tah ho, tah mi ho chu jachat sahna dinga vannoi leiset a angolte ho alhen a, ahat apao ho jachat sahna dinga vannoi a ahatmo te ho alhen ahi. Hiche jong chu nalung uva naching kit u. Ahatmo te ho alhen ahi. Ahat te ho jachat sahna dinga ahatmo te ho alhen ahi. This weakness important da. Chule, Pathen anga leiset mihem akisonga koima aumlou helna dinga. Eihon, ikisonna ho hi thupi tah igel vanga, Pathen angsunga akisong aumlou beh ding hi Pathen adei chu. Kisonna neiya hinkho mang dinga Pathen in koimacha aphal lou ahi, adei lou ahi. Aban langa chun kisonna lah a aman comment abol khat aume, akisonga chu Pakai kisong hen ati. Pathen thangvah in umhen na. Sim be kit u te. Chule Pathen anga le aum ho chu suhbeina dinga vannoi leiset nahsah lou te ho le thil nuinung cheng, aumlou cheng chu alhen ahitai. Aumsa ho suhbeina dinga hi aumlou ho joh alhen ahi ati chu. Aumdan chu, aumsa ho hi mi tamjo in ikisonpi uvin, aumsa ho ikisonpi uvin, ahing le adam nalai ho ikisonpi uvin, eiho jouse chu jachat sahna dinga, aumlou joh chu suhbeina dinga aumlou alhen ahi ti chu. Tuna leiset a imu jouse jong hi masanga khatcha ana umlou chu. Ang chu, amavanga Christa um nahiuve. Pathen in ama chu eiho dinga chihna, chonphatna, kithensona, kilhatdohna asem ahi. Pathen lekhabua kisun dungjuiyin, koi hile akisonga chu Pakai a kisong hen. Tua kan simna chu, Pathen Lhagao vin eiho dinga phachom ichotkhon diuva ahung deisah, ihinpi le ichepi diuva ahin deisah point ijat ipeh vang Pathen henga taona neipumin, Pathen thu na ngai ute. Tao tina. Kakipah e Pa. Vannoi leiset a mi achih le thip manin koimachan nathu ahil thei pon. Koimacha ajilna le ahetna asan athuh lheh vangin, van thuguh ho hi, nangma lungthim le nangma lampi ahi, nangin nahil lou hon ahepon ahi. Hijeh chun tunia hi, leiset a koimachan lhahsamna kinei tengle koimacha kipah a lam lou hile. Ahinla, kahinkho uva hin, lhinlouna, weakness, doina, kanei soh kei uve tunia hung kikhom ho jong. Ahinla hiche weakness hoa kona hi, ipi kamudoh diu ham, ti tunia nangman na Lhagao Theng kithopina namite ho nahilchet a, keima tah jong hilaiya kadin pet a neihil a, neiseipeh a, kasopi ho kaseisonpeh theina dinga, Lhagao Theng kithopina kidang tah chu ngaicha a, keima hina, keima ngaidan seina mun hilouvin, neiseisah nom ho seidohna mun a hin mang dingin nakhut a ijakai lhandoh a ka Pakai Christa Jesu mina katao ahi. Amen. An neh jouva tou kiti vang hi, ijamtah na lhulhu jongle ka oimo lou ding ahi. Ajeh chu kei jong hilai kadin thu ahin tou leng, alhulhu dinga ready sa hung kahi. Chule namit hah dan hoi kavet nai le, 50% bou a nahah tauve. 50 hi kichai doh ta. Achung lang mit ho jong chu kavet nai le, ahung chol suh gam tan na. Hichun mit exercise khat bol ute. Namit a len na thei chan gei in sulim in lang khatvei ga hah ute. One, two, three. Ha le mit leng jing chu na. Chule mit jong hi dat mama chu i kipa lou le i mit in jong thu asei chu na. Mi khat jong khun hoise tah i vet nai le, ahet kiu chu min. Mit jong hin thu asei chu. Ahile i gollhang lai a, nungah khat jong khu guhthim a i deichat thim le, ama na jong ana het kiu kit chu. Hia mit jong hi communication tool khat ahi chu. Sapten eye contact. Min Pathen thu ijat sei jongle, Pathen thusei pa value ho jong hi alung alut tahtah poi ti aphotchet ahi kit chu. Mi thusei pet na i mobile po kichem, ijat lou ho, alam pe sei nai le, thusei ho hi adonbut di chu, na thusei ima ding ong kati poi ti nei kit chu. Hia chu, lunglut tah in ve uvin lang. Ni ve nom le jong leu chun, ni lhah seh seh a nei vet diu, jing jing kah le kalim kamel namu talou diu. Na tho masang uva kalen dei tai. Tunin, lunglut tah in kive tou te. Na. Suna vang hi pulpit langa masang a dung lhei ma lhei, hao thang style thima hui lhei le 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 koima lulhu lou ahi. Hijongle. Hin bol da mai ing kati. Nilai a min microphone ni tah koi a na. I kihei jongle boi lou ding, i langa i vet jongle boi lou ding a. Ni je nei ve a. Hung mo lhei lha ding chu kibol da tan tin. Tusun a hi, the importance of weakness. Koimachan leiset chunga hi, inchen kahepoi, lhagao lam kahepoi, tahsa a, china le thepna i delnau ahi. Hinlelna kiti hi, koimachan adei hilou. Kei jong ni ve leu chun kahinlelna namu thotho diu chu. Kei jong kakihet chu. Preacher kahi vanga hi, kathusei ho hi na. YouTube a kangai kit teng le, kalunghanna jong kasei um kit chu. Ahi chu kasei ngailou hi a kati vang kana sei um ahi chu. Weakness kanei chu. Sapten, no one is perfect. Koimacha hi achamkim kim lou ahi. Milen milal chingtah igel ho jong khu. Angolna tahtah um kit ahi chu. Alhahsamna tahtah um kit ahi chu. Chule, student kahi lai, oja ho jong kavet nai le. Oja chu le, ahivanga, mi phatah tah a het thei a hildoh theilou jong oja um ahi chu. Alona tamatah. Tang insunga minu mipa hi dingdoh jin. I houlim le i chate jong khatcha ngainom lou chu. Goliath le David thusim hi chapang angai angainom chu. Ahivang mipa khat in asei le chate aboncha kei aimu soh kei ve. Na. Hita asei dan chu. Masang laiyin David kiti leng khat ana umin. Lengpa chu kelngoi chin laiyin ahung doh in. Goliath chun acho, acho in. Ama jong lunghang behseh in. Asongkang sena alahdoh. Asongkang apei, apei. Agah se le. Goliath chu thang ari asen alhu tan ahi ti. Goliath sese lhu lou cha chate jouse boncha kei imu soh kei chu. Le te a. Athu chu angai angai chu ahivanga chu. Achate in Pathen thu angai thei dinga chu apeh thei lou chu. Hiche weakness kinei chu. Mi kon khat. Na. Na. Di nai bo. Ara ken kan, chapang ho neo lai hi, Goliath thusim kasei chu. Goliath chan neo a neo ahi. Na fa tabang a neo a neo ahi. Ta, ka anem be chu mi, i neo na ka, i ga anem be le, ka chapa nei vet nom chu ta. Anem a nem ahi. Kati le ka chapa chun. Adang thanom lou chu. David neo ka tho chu thanom ahi chu. Cha song ka la apai apai. Aga se le Goliath chu. Hua! Ta hu ta ni te ka chapan. He pa bol kit in lungset tan bol kit in bol kit in. Ne te a. Athu chu khat hi ja, ahivang asei dan chu, min agel sanga eiho khu ana kineo ji chu. I lhin lou na mai chu. Chule, pastor kahi poi, evangelist kahi poi, koi kahi poi, na thusei hi, min aneh thei lou ahile, na thusei dan pa chu, lhinlelna na nei chu. Pathen thu aphatna pha hi ti dan a min angainom thei lou ham iti ahile. Athusei pa jong hin, lhinlelna tamtah anei chu. Ami ho ma hin i lhahna lampa ve kit lou, i lhahsamna khat solal chu phanan ahivangin i chukui chu. Gangte pao a ka ngaida pen chu ipi ham ti, hile le i chu. Eiho pao a hijongle. Ka pu Mang khat um in, ka pu On Mang chun. Lal, nangin na thusei ka ngai le, apha nai ti chu. Aban na lim ka vet ding le, ati chu. Ka thusei ka pha nai, ta na lim hi, ati ji chu na. Mi khat hi la sa thim a thim chu. A oi angai angai, amin sei da tan kati. Ka veng uva la sa hung chu. A oi angai angai. A la sa hi, hot jong kihot lou, mi jong cholip lou chu. Ahile ka khu, golhang pa chun hita sei chu. Ama khu, a la sa na ngai diu le, na mit sing uvin na ngai in. A lim i vet nai le, a o ngai le vang, i tha a si de le ti chu. Ahi chu, a la sa chu action um lou chu. Tami chu hot la sa le, ga kihot lou la na. Hello ha. Jesu chu ka kipana ahi, Jesu chu ka kipana ahi. Mi vet nom se la ta, ho se la. Jesu chu ka kipana ahi, Jesu chu ka kipana ahi. Tu pa na vet nom nam kati chu. Kipana la sa ma kihot lou chu. Tami Mizo ma, Jesu chu ka kipana ahi, Jesu chu ka kipana ahi, ti le. Ai, a lu jouse hung kithou doh ahi kati. Mi amu so na ka chu. Jesu chu ka kipana ahi, Jesu chu ka kipana ahi, ti le. Chapa ho jousen, chapa ho, aping su lam ta de ki kati. Na te ha. Hijeh chun, la sa hen lang, thusei kihi jongle, lhinlelna kinei soh kei chu. Ibola lhinlelna hi nei ham tile, Pathen in number one lhinlelna aman tam dan dan hi. Pathen in mi akou jouse hi, alosam na mun, alhahdahna mun, ajamna mun, alunglhahna mun ahi. Pathen in mi akou ahi chu, hallelujah. Pathen thangvah in amen. Ka oipu Lianmang kiti Touthang la a thusei nasa tho chu ama hi. Ama hi hat lai amel jong hoi chu. Asei chu la, necktie bol a lekha cha het be lou chu vang, necktie ta bol a min phat tah kei cha hou jing nunga hoi chu, kisih chet chut jing dan chu amel hoi chu. Ahivang Pathen mong mong cha ngaisah lou chu. Pathen in amang a pou, vel vel a kou ta chu ahivang ama hi. Amel hoi toh, abol thei toh, ala sah thei, gamtin chu thu jeh a khu, a Touthang ma ga hi kit. Chu khu, eiho pao a sol a gam kitho kiti chu ta chu. Mang kilet sah ta, cycle ho kha tol jong la ga lha ji chu na. Abol abol le, khatvei lamkon lai ta, gari khat a kito a, akeng amal lang, ajit lang kit na la chun. Bang ni kisoi jeng chu. Na, ahat lai a chu. Pathen a dia ima chai lou chu. Akeng ang bom pha na chu. Akeng an kito a, Pathen in nasatah in aman chu. Hia amani pi siang, kakeng, kahat lai sangin kakeng aboh nung hin kahat e. Pathen thangvah in amen. Ti khat kasei kate. Onkholet kiti mitcho khat um ve ta, kasopi ho khat. Alasa chu. Tua aum talou sugunu koma Langchinga khu ken thu kasei chu. Nini kana sei tai va, koima cha mitlhi lou jong umlou, alunghei jong umlou, chaltang konga angai. Inkote khongsa ho chun het chu la, kisei jouse kha hetsa ho a, khoboi a boi chu. Amahon angai chu Lunkim thusei bou angai chu. A keima Touthang kai a khu, a chi sugunu area Touthang ho ma khu, anal nganai a khu, itahsan lou jong hi mai thei. Onkholen hung alansah chu, anung langa pana malang chan Jesu mitlhi thih lum lou chu. Hicha chu kan geldoh chu. Mitdul kevang ive pa sanga, mitsupa chu mi lungthim sunga natoh chu hat jo chu. Hallelujah. Sopite nahet diu chu. Ibola hinlouna, hatlouna, lhahsamna, natna, sumbeina, vaichatna, inchen tahlalna tamtah um ham atile. Aboi le Pathen in nasunga aphal lou ding chu, aboi lou jeh a lhung ahi chu. Boi isah boi lou chu Pathen a ding. Pathen thangvah in um hen. Example khat peng kate. Luke bung 5 chang 1 chu. 11 chan sim leu chun ipi namu. Peter in jan khoa keiya, nga man them, len se them, nga umna mun he, aphat achang he. Kapa sa kap them banga, nga mat them mong mong chu. Twikhanglen chungchang le, nga chungchang le, len chungchang chu, Peter chu master chu. Master of fishers. Na, nga man ho te nga master hita chu. Khoa kei le nga mat deh lou chu la. Jesu toh kitoh phat na chang 5 na chu vele chun. Lithuh lam jon in nalen sep dan Peter ti chu. Pakai Jesu adonbut chu Peter in, jan khoa keiya kabol a kamat lou pi chu Pakai. Hijongle, nangma thusah in sep lha nange tahse la la nga mat jeng chu. Namu uvem ta chu. Aum louna mun a nga matsah. Alunglhah nunga nga mat. In lang che dinga kigol le nasop pet ta Pathen in nga pe. Hiche lai tah chu ipi ham itile, eiho hin lolhin louna, lolsamna, ahiloule vaichatna, ahiloule tua jong gal in eiva sum le pai hahsatna, inchen kisuh louna ho hi, akichaina bana ilah pau hi dihlou ahi, mission halna hin, hilai chai bou ve, Pathen kipatna. Napom thei lou mai thei u. Ama Bible in asei. Hijeh chun ipi asei tam Pathen in. Ahat mo te ibola kalhen am. Ahat ho subol phongna dinga, jachat sahna dinga, kalhen ahi ti chu. Hallelujah. Israel ten akichat pen u, David te khanglai a, Saul khanglai a chu, Goliath hi chu. Goliath che chena chu koimacha pang lou hi chu, min akichat sa hi chu. Phat khat teng le, min in kichat mong mong teng u le, Kuki kiti u le, mi ahol kin det det di. Naga ten asei chu le, history u. Nagaland na, Naga ho. Jubilee khat a ka jao a sei chu speaker pan. Ka neo lai in, chapang khat ahung kai le, anu in Kuki ahung e ti le, akap e ti chu, amit asal den e ti chu, Kuki ahung e ta. Kap nom le, kap nom le, lang agenda tamtah ki, kana ding tamtah ki, go ha jong le, full stop ata e ti chu, Kuki ahung e ti le, kap ngam lou e ti chu. Ipi ham tile, Phuchuri ho chu, in kote Tangkhul hon, alol ana tan tan uve ti chu gamchuna. Lol kitan lai, head hunter ati lai tau, hunting abol lai tau. Hiche lai tah chu, Singson mi hatpa lamkaina, Phuchuri te khu, Kuki ten, Tangkhul ho khu na, ana huhdoh uva, agam jong ale lapi uva, alol u tamtah ana tan jiuva, hiche kichat dan na pa khu alungthim uva anei ahi ti chu. Hijeh in kote uvin, tunia, galpa ilah uva, amaho le amaho, galpa kilah uva, eihon mi hatha jiuva hi, Kuki te kichatna le mudana hi tuni chan geiya, alungthim uva um. Amin alah lou kicha chu, itobang a chu Goliath jong chu, hilanga chun ahung e tile, koimacha pang ngam lou chu. Saul deh deh vang chu Goliath gal a ana sap ma hile, ati kithing ta chu. Mihem hi kicha tile tham lou chu. Bangladesh a chu pute ho mi ni kakon a. Ahung kikap doh ta chu, badadadada, ahin kap mo le. Haokip pa khat chu, meichang akhah lou a, agin a thi jeng chu. Meichang akhah lou chu, agin a thi. Ipu ipa ten salam in atha. Kichat behseh jong kithi thei chu. Fainted hi chu. Sugnu a jong bom alha uva, eimi ten, tua semthu bom alha u le, agin nasa behseh a tehse, ni thi jeng chu. Achang khat chang atoh kha lou. Agin a thi chu. Kin nom ngam inte kati chu na. Hello ma. Achang in ase kha bou kimel se jeng agin a thi chu ilim le kikhel lou. Ithisan le kikhel lou. Phul le lou va, ilhagao chom doh chu. Anop di dan chu kati. Sugnu a chu, tehse ni agin a thi chu. Tabang a chu, sopi pau, ipu pau, Haokip pau chu, thi e chu agin a. Aloipa hung thangtom val a. Athangtom ta dingdoh a, LMG a ta the jeng dan chu, Bangladesh sepai ho chu the le. Tamtah tha, achang se a. Gallantry Award amu. Hia chunga galkap a chu, amaho jam phat na chu, aloipa long ladoh dinga ahung le, nomtah in ana hai e ti chu. Athivun khat jong koi poi ti chu. Tua kha phalep a bia, iti a thi hen kiti chu, nomtah in ahe mo ti bia, abia lo le, ipi kati ham ati e ti chu. Aloipan agina thi nahi e ti chu. Eiho jong tamtah ti chu. Goliath jong chu amin ajah uva le, ti chu jing chu, kihot jing. Tua jong gal kipat til a chu aramvai ho chu vom hel hul, vom hel hul jeng ahung ahile mi tamtah hin, ipi gel dom tile, eiho toh kiti ahipoi, eiho bol ding chi, eiho jo chi ahipoi, eiho asang a tam, hei kati, meipum sang gum ala vet, ai ha, mun lang lang an bol, hei lang an bol, nupi ho dei dei na sim thu vai le, ajun ache leu tabang hi jeng chu. Hallelujah. Ahile, ve ta. I hinlel na kihedoh chu asepoi. Ahile, i hatmo jeh le, i hinlel jeh le, i inchen lou jeh a, lungneo kiti pa chu dihlou ahi. Na. Mi tamtah ka vaisah jeh in Pathen na katong thei poi. Hilou ahi, Pathen in sum angai ahipoi. Sum hi number one ahipoi. Na hatmo na laitah chu Pathen natoh hung kipat nai chu. Hia chu ken, weakness is the playground of God. Pathen kichepna dinga hinlelna hi playground ahi chu, hallelujah. Na masang uva ding pa hi, itia Pathen in kidang tah a eikou ham tile paralyze kahi a chat thei lou a koma. Kei a kona hung potdoh hi, hitui tailou adang um talou ahi. Kavun sese hin kagu atom kaphe jouse kichai tan ahi. Hiche dinmun a ka um laitah a chu, koimacha dei thei kahi talou. Ka room jouse namse ta. Ka eh ache lam helou, ka jun ache lam helou. Hiche laitah chu, solal ka kisun theina le, solal ka hina ka dei, solal ka hina jouse chu, dei ding um talou, ken jong ka dei lou, min jong dei talou, imacha kahi talou chu. When I become nothing, I become someone. Imacha kahi lou phat na, ipi ham khat kahung hi chu, koi bol ham tile, Pathen ahi chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hoitah in gel tau tunia sun a hung kikhom ho hin. Na insunga jong lungneo nei nei soh kei u chu. Konkhat acha jeh a lungneo, konkhat amou jeh a lungneo, konkhat atehpi jeh a pao ngam lou lungneo, konkhat chanu ngen anei jeh a chapa neilou jeh a lungneo. Kisolalna ding. Atha bei jeng, atha chol jeng, amai nui go thalou. Konkhat meithai hi jeh a lungneo. Konkhat ajipa jol dei hah jeh a lungneo. Numei lungneo ho chu, ajipan nungah khat anuisat jongle, dammo jeng ahi chu. Khatvei bazar a kache lhon le, Meitei nungah khat hi hoi mong mong chu, chuvang chu kati, tehse bin ahi vang hi, ahi thei mong mong hi, kavet nom jeng chu. Kimet toh bang jeng chu na. Showroom a kache hin, ken, sangkhol toh kaho ve talou, nungah nu chu kavet chu, kamit a kitoh e talou. Kaloinu in nui ta chu. Ipi navet ham tile nga sangkhol san khu kavet e kati, kajo kasei kit nalai chu. Kahetna chu nungah nu chu navet chu. Nahet le pha jeng chu. Hoi vang hoi na chu kati chu. Kati, nahina jong kigeldoh ta lom lom a chu. Tuchan gei chu nungah hoi navet nalai ham tile. Kamit hi teh lou chu. Kamit hi tehse nei sa ang. Mihem hi itahsa, i skin ho, iphe le bou bou hi tehse thei chu. Lungthim toh mit kiti ho hi teh lou chu. Ha vang teh thei chu. Ahi chu. Akum akum a pulai jeh a khu tehse thei chu. Mit kiti hi teh lou hi chu, tehse kong kong a jong ka lampi na nungah hoi thim a le. Koi cha hi chu, ti nalai chu kati. Aw jong theng talou chu. Koi te chanu ho mo, ti nalai chu. Athou jao lou be chu, mi biodata hung kipat na doh doh nalai chu. Ne tia. Mi khat kaga vet mai mai chu, kaloinu chu. Nilhah langa chu. Kagil tuna bang hi ve e tina. Chongnu Mosen kei vang chu, nungah kavet mana chu flat kahi deh poi. Nungah hoi kamu teng le vang kave nom nalai kati chu. Kajo kasei lou chu. Eimi nungah vang khuti le vang ngong kon le va vet di khat cha kamu lou pi chu. Chapa kol a bazar a Select City ati va kaga che lhon a chu. Kol nungah hoi thei dan dan chu. Angal peng ho vet jong le changmai kikap jiljal bang jeng chapa. Eimi ho vang ivet nai le, maipeng sul ho bang jeng na. Eiho hi, Alu langa kisu-eh tile, angal peng ivet nai le, khat kg jat lam khat lahdoh ngai ho hi kit jing na. Eiho hi tahsa vang chu vetnom tah kiti hi kitam lou chu. Kol ho vang kavet nom mama e. Sushmita Sen ati nu jong chu na, Miss Universe ta la chu kavet nom mama, ilungthim a ichinu khu iji hile vang na jong tohsah te, ta kei vang, vohcha vava jeng ding supply jeng ding kati chu na. Idei tah kimu lou chu, hiche jong chu vannoi leiset a, mihem jouse ilhin lou dan chu. Chule nangin nadei pen Sushmita Miss se jong chu, gache le chun lhin louna anei tai ka e chu. England lengnu jong chu ve tang o. Prince Charles jinu Lady Diana jong chu ve tang o. Ahoi a, hoi perfect ta. Vannoi a phatna jong kithang, hoi a jong kithang. Ajipa kisuh lou jeh a, adongma nei a, adongmapa toh ga accident a thi chu. Alenggam inpi chu thuma thupi ahi vang a, kana mun, lhilonna mun hi thotho chu. Hichu tunin weakness hi, mi jousen kinei. Ahinla, weakness kanei e tai lai mun a chu, chen den dei poi. Hiche weakness a hi Pathen in ipi abol ham ti pa hi, Pathen ngah koma, Pathen pehdoh ding. Peter in asei chu Pakai, hinge jan khovah a kavat lou ahin, nangin bol in ati le kabol ding ahi, ti chu la, hallelujah. Nilhah teng le Christian giving isei ding. Pathen a hi. Mi kagel ji chu. Ijat houvin lang, ijat hat in lang, ijat mi jouse kichat mi hijongle chun, Pathen in naman lou le, imacha lou a nakichai thotho. Mi konkhat. Pathen lhachan atong chu hichu chu. Pathen in imacha man lou jong um e. Keiho langa mi khat amin vang seidan kate, mi khat chu kaneo laiya pat a Pakai, nei mangcha, nata taotao e, imacha man lou. Kidang tho e chu. Ahile mi konkhat chu Pakai nei mangchan tilou, ahivangin Pathen in kidang tah a aman chu. Kidang tah a aman teng hiche pa chun, ipi asei tam, katao, katao le Pathen in eimang in, hita kaum le Pathen in eimang in ati. Ahat jeh le kihat bol jeh a, Pathen in aman dan a asei pa jong chu Pathen in sal abol chu. Nachih jeh a Pathen naman ding lou, nahat jeh a Pathen naman ding lou. Nahoi jeh a Pathen naman ding lou. Pakai, imacha kahipoi, amavang nang napan a le aboipoi, ti chu min aseidoh theina ding chu. Ajeh a seitah chu Corinth a, koimacha kisung ngam louna dinga. Hallelujah. Pathen angsunga akisung ngam louna dinga, akisung behel a aumna dinga, Pathen in ahatmo ho alan ahi. Hijeh chun weakness hi number one is the choice of God, God's choice ahi. Hallelujah. Amen. Solchah 12 ve le chun, Paul tailou adang sese khu Bible he jong hilou, theologian jong hilou, aboncha kha illiterate, lekha helou ngan ahi. Ahi, sol in manchah a, vannoi leiset hi Pathen in abungbu a tun jeng chu, Pentecost uva. Pathen thangvah in umhen. Tunia hung kikhom ho jousen, nahatmo jeh in phun hih in. Namitmo nalhahsamna jeh in lungneo hih in. Lhinlelna hi Pathen in alhen joh ahi, Pathen thangvah in umhen. Ikhu beng te. Tuna namasang uva ding pa hi, ka insung uva lah lou pen kahi. Thengtah sei ding. Kapa dei ding ipi asei em. Panna bei hiche pa hi. Bu jong nehsah hi, ati jin a le chu kanu koma. Ahi chu kahatmo behseh jeh a. Kabeiset behseh jeh a. Mi kaphahlel behseh jeh a. Kei hi min a testimony sei tel, agundatna sei a, ami voh ho thusim asei a, ajonna kitna sei a le ngailou mama chu. Kei a hi sei ding lou. Kei testimony channel dan, ami mo pen pen kahi chu kei. Ka insung a hoi mo pen. Ka u jang sei chun, kaneo lai eihouna chu pem, pavom eiti chu. Chapa kahi. Hia hi lim kilah kiti kaneo a pat a kan bol lou. Kan koten pavom eiti a pat a hi. Kahoi lou ding kakihetna lim lah hi kathanom lou. Time khat khat oi pu, lim kilah thei da, ta as. Atha si lheh ji chu. Ama ma keima lim a kahoi lou, atah tah kahoi vang a lim a kihoi kit lou chu. A original chu hoi pha, aji jiu ma lim a kakilahna jouse kalunghan louna khat cha um lou chu. Kaneo toh, kavom toh, kamit kothuh toh. Kamit kothuh a kijan a khat ni sat ding la vang kamit hi nisa na kho kha lou, sa kijan a. Na. Ahile ka insung uva lah lou pa, sum hol ji helou pa, thingchung kal thei lou pa, sa neh ji he sa kap thei lou pa. Ka insung uva ka sopi hon eihouna ho chu ngai ngam ngam hilou. Khatvei kadam uva, kathi ding chan chu kapan gangchel a Pathen a eipeh doh chu. Pakai, ei kigenthei thei a, ei kinatna na, nat cheh a dam phat jong neilou hin, nalah nom mong mong jongle kilah tan ati chu. Kei la kinom mong mong lou. Kanu lunghang, kanu thah tauva, Pakai, angsung pan thu ti sei jongle kei kanom poi Pakai, lungset tah in Lalboi hi damsah teitei in. Kachaten angailutna jong chang jou lou, kachaten, asopi hon gamtin sei jongle kei in kacha hin, kalai gilga hin, ka ina hi. Ama nalah sangin kei neilah na ti le kapa lunghang kit ahi chu. Ipi tauva kinei a, ei kipedoh a icha kihinsah got mong mong tu kapa lunghang ahi chu. Ahivang kapa hi, kalung lhai lou hel chu ataona chu tuchan gei a. Kilah tan ati chu. Adan chu, apanna ding um he, kilah tan ati dan chu. Homthona einei lou chu. Ahile tuna ka insunga kasopi pasal li lah hi. Pathen in kei eipui tabanga, adang ho hi apui poi kati poi. Lhagao malsomna ken kamu le, kasopi abol thei ho, kei sanga hat ho, thim. Ucha pasal li kapen nauva hi, kei blessing sang pen ahi. Hallelujah. Kasopi ho vanlenga tou khalou. Kasopi hon car a chohdoh joulou. Kachunga pa sum hol a hol. Sum adei behseh a gang asem a ama lamkai kit chu. A gang ho anat doh nau ama mitmo a kiman doh hi kit chu. Abol jouse khatcha lolhing lou, sum adei lheh uva hou jong hou lou. Achaina langa ji akop ma kichai chu. Ajinu jong chu koi dang ahipoi e, Kipgen ho, gollut ho kit chu. Aji gollut nu koma khu gollhang kahe ta, introduce kakibol khat nu chu aga lhep lha chu. Kipgen ho koiman mo lhep lha hin, tou thong vang lhep lha jou dan chu, aga kilhep lha. Ala kau jong jong hi miching hin tin le khathem hin tin. An hetdoh phat na Moreh a kache a, ka unu toh ngaidam athum a, ahipoi nang jong vangse, kei jong vangse kahi e. Aman gollhang kahe ti jeh a chu kei jong eilhep lha ahi. Eini hi kijachat poi te, ta. Tahu ka u teni kingaidan khu khat agenthei le khat akithopi. Na. Kin khat in vai le amani ucha khu. Ka jang seiji teni khu, lupna jal khun khat lungkhom ji lhon ti vet le lungset set um mai chu. Ajipan, abol le le a, ama chi ta chu. Aji teni khu ta khu. Achate jong kingai uvin tin. Jacob chate vang a chu, alung a kilungset chu ucha. Hiche ka jang sei jong hi ka insung a sum hol hat pen, ahao nom pen hi chu. Hao lou hi la chi chu. Na. Ahile, ani mo pen. Ai mo pen. Ka jang sei chun pavom pavom iti ani khat vang chu ka lunghang ta jong kigollhang thim ta se, hoi kivet de ni. Nang ne ho popo le pavom ni ti chu. Na jinu hen na kivet nin. Kei ji toh kitet de kati chu. Ahile aman ji an nei le vom kei chu. Ajipinu chu vom kei khat kimu chu. Kau chin chu aphamoi kati lou, a skin vom ahi chu. Aman pavom, pavom ati a chu vom mu chu. Ahung jeni a jeni khat hi phaile a kache. Phaile na katoh pat a ka jang sei koma. Kasei lou, kasei lou. Pavom, pavom tani ho a. Ngou set khat na kimu khula na ti. Simon na bil kahe ten de he ti. He ten de la chun kang di pon ti kati chu ka lunghang. Ahile, ama kichai te. Kei Chongloi ho khat, New Lamlen a, nungah khat kakipui. Kei a nu chai le mi, ngou set hi chu. Ama toh su le ja le kati. Chule phai a pi hi kin alai chu. Ama phai pi ho hi, ajen ha e, alung ho la he ti thu chu. Alim bep bep chu na le he kati. Ya he. Kol ho hung uvin tin, kapu te hung uvin tin, vo, Solal. Hoilang a nan mai doh, hibang nungah hoi na kimu ham o. Vo, tupa, tupa, nabol thei lheh bouve. Nang dingin apamai, ti kit na hau chu. Ei, kibolna ho hi nal tho e chu. Nang dingin apamai, ti kit na hau chu. Pamai ho lai ma kilo doh. Ken nungah kahol lou chu la, Pathen eiholpi chu me. Ta. Ahile tua ka inneipi nei dalhah jou nung ahin. Mi ho vang chun vangse eisan, kan kuten vangse eisan. Pathen koma katao chu, He Pa, nangin ahoi khat neiladoh peh le, aphat cheh, ahoi cheh neipeh ding jeh in nakoma kipa thu kasei ta. Kipa thu kakhet khum jeng chu Pathen koma. Ahile tahbeh he chong jong mi ngousen, mi phal tah. Kei kum jong khoh ngailou kachate jong hoitah kei sa ve sui jou, Pathen in eipeh thotho kit chu. Kasei nom pen tah hi. Second part na chun, Pathen in ibola weakness sei na hinkhoa, Israel hinkhoa jong, Christian te hinkhoa jong, aphal ham. Ahi chu Pathen in ilhahsamna laitah hi, a Pathen hina hi display ti chu, eivetsah nom u chu, hallelujah. Boina jong kidei lou chu, eimi ho itao tile boina le hahsatna ho toh nei som khen lang Pakai. Lungset khoisatna ho toh nei som khen lang he Pa, natna satna te ho toh nei som khen lang Pakai. Boina lungjinna ho jouse jong, gal a toh lai jong le soi jouse jong, Pathen sakon in nei khit mang pen lang, nei tol mang pen lang, nei som khen jeng in tia katao ahi Pakai Jesu min a. Na taona sa lou hi na vangphat chu. Na taona sang le amen nati masanga, na haihu a ladoh a ti chu. Ahi chu, boina le hahsatna toh kikhen ni chu, thi ni hi chu. Na thina dinga na tao a, na ngol behseh jeh a Pathen in chunu taona hi ladoh ahi, ta na ladoh jeh ahi, na hin hin hi chu kati. Nupi ho taona hi chu ta chu. Vo Pakai, kachate jong hi bang lou lou a sei ngai lou den, apen a na pen da phai lou ham, ti chu. Kei Pathen a na um thim lei tam ti kit lang ipi na sei da o. Oi, tan gel ta. Pathen in jong kichepna ngai chu. Football hoi tai chu teng le, Vaichung playground tabang um lou a le hoi a kichep dong. Hijeh chun Pathen in, mihem a kona hi vannoi leiset a akichep dan hi vannoi mite amusah nom. Isaiah 49:3 khu sim leu chun Jacob akou a asei chu la. Jacob, nangma kalhacha nahi. Nanga hi keiman, kei Pathen kahina le kaloupina ho hi vannoi mite masanga kavetsah ding ahi, ti chu, hallelujah. Pathen thangvah in umhen na. Hijeh chun tuna insunga hi, sum a lhahsamna kahepoi, pai a lhahsamna kahepoi, inchen nanga lhahsuh kahepoi, nalhahsuh ahile, hiche sanga hoijo chu Pathen in natunpeh nom tai ti chu geldoh tang o. Ka inneipi nei dalha, New Lamlen a pat a kapotdoh. Naga ten khat a kachu. New Lamlen kadalha hi Naga te, ka inmun eichohpeh te chun. Building thupi tah asah uva cheng ding jong umlou, paka building a kakichon lut. Hilai a chu taona kahin man chu. Ahile amahon Langol a tah kahin dalha inmun khat khu eichohpeh tau chu. Ka inneipi hi chongpui lutna dinga in sah diu tin amaho hung boi tau. Sum le pai aboi phat nauva in sa talou chu. In kisa talou dinga, iji khat pui di chu ahah dan dan chu Pathen koma katao chu, He Pa. Ama koma kana sei in, in kasah chai ding lai chu kachensah ding ti hin, kei vang ka fail tai, ti chu. Pathen in, na ki-Pathen sah a, na mai kha ahi ti ta chu. Na kiletsah, mi na kisonpi, khoibu te na kisonpi, khoibu ten sanan te ta chu, kipah sa mai lhei sel na hin, khoibu te kasah sah lou ding ti chu. Ahile in sa ding pa chu, in kisa talou, ama, kapuinu chu, kagel sanga sum ana nei chu kati. Nikhat chu account eivetsah chu, iji eiphat na chu. Kadoh jong ahi, a account po ipi nan pom, sum ijat nan pom kiti le, Judas Iscariot naopa isah khan te ta, sum lang chu don lou kai chu kei. Nikhat chu account eivetsah ta, olmo hin, nachaten in chu nasahpi hijongle, khoh loupi chu la, Pathen in kei nanga ding ahin peh ta chu la. In isah ding ati chu. Kei jong chu, sum nanei mo kati le. Ga ve tamo ti chu. Account kavet na la chapa kai. Kamo kichat ta chu. Cha chu aman in ahin sah ahi kati. Ya numei hon in ahin sah phat in kisah lou ya chu, numei ho chu, avei sang jongle ui talou chu. Pu le teng la khoi na ngai namdan a chum be e kiti ta chu. Ya tia. I kisonna pa chu Pathen in humble bol chu, ken ama in sahpi ding nom ta puilut ding kakigot. Pathen in ama joh soh le in chen tung dinga agot chu la. Hallelujah. Nia thei ta ahile, soh le kigotna toh, Pathen igotna chu hiche thupi, Pathen igotna pa chu loupi jo chu. Hiche chu pha nalai. Ta nei lona hal tau chu, kiphe ta. Tua kachenna mun loma in khu koisah kit na, anu mina, ana um. In mun ahi chu. Kakichen ma ma asei doh lou. Kakichen jou a nikhat chu molnom a chiu tin, gam khat hi aboi in gave tu te ta, kachiu le, a in tua kachen a khali da lin chu. Haosa ten sum abat ape jou lou phat uva chu, bat ta su toh ipe u chu. Ahile TCP hin phai a kakivui lou ding ti phat na hung dam momo phat na, molnom in in neisahpi u ta 2021 a chu in kapat kit u chu. Ahi chang chu kei sum hilou TCP sum hi kit chu kati. Ya kan sum miten nang vang pat jang a sil kai kiti chu nang nei mong mong e ti chu. Achanu jong ipi, in jong kinei kit, in jong asah kit chu. Alo. Ipi a Pathen hitia chu abol ham tile, solal akison lou hel na ding chu. Hallelujah. Amen. Nagel lou beh a jong hin, tibul kithou lai a Pathen in chom beh a na lungdon nalai tah, na lunggim nalai tah mun a chu Pathen a haosatna ahin musah thei chu. Hichan gei a chu Pathen na tahsan lou a le na hinkho in hal ta hi deh ta chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Psalm 50:15 chun, "Call unto me in times of trouble." Boina hi koima cha na bei lou, aboi lou ahile, Pathen natoh mi na mu ngai lou e. Pathen natoh kamu nom e tiu sin khut dom u te. Pathen natoh kamu nom e. I want to see God. Pathen kamu nom e tiu sin sin. Na khut dom u. Pathen kamu nom e. Pathen namu nom lai le, kangthona, pung 6 ma pat a, 12 chan gei khu, imu tam, mu hih ve ta chu. Na jinu namu ding, na jipa namu ding. Nang tho doh doh le fighting kipan kit ding. Pathen muna mun hi tale chun, nopna mun, gam nom, gam pha, gam hoi, gam kisu, comfort zone, sapteng comfort zone, anom tave, anom tave, kiti muna chu min Pathen amu lou. Hoi a mu lou Israel ten Pathen toh kihouna dinga, Pathen akouna chu, mol a akou ji chu Pathen in. Pathen chu mol a amu lou pi chu. Pathen muna dinga lamto jot ding ti nei chu ne. Lam suh langa eu jala chi a, lam suh lang i jotna, ta khu suh chi chi le langa khu Pakai, langa ka um e ti na gel ham. Lam suh jo hon, Pathen o ja lou, Pathen mai mu lou, Pathen loupina mu lou. Hallelujah. Hesoh gentheina mun, vaichanna mun, lungjinna mun, dammona mun, jalkhun chu. Tu chunga kanu lam nu na sei chu la, chanu khat sei sei ta. Breast cancer anei chu nunga chu jachat um ahi chu. A breast noi langa, a pom, breast sanga lun jo jo hung pu. A sel thei lou phat na, a seidoh chu. Nasa ve lou jana ni a ba ka phat na hi. En ngol a, ni gup tabang hung ta va chu. Pakai operation nei bolpeh tan, ka chanu thoh la be se chu. A hung pu keh ti chu. As, baltin keh khat jing e ti chu. Mihem tahsa lungdoh chu. Pathen loupina mu ta chu la. Tua chu, doctor hon jong hiche vang hi last ti sei tai tia, hahsa koi tai. Tu chunga chu scan abol uva vetsah uva ahile, a breast lampa chu cancer um talou chu. Pathen thangvah in um hen. Ava aja noi lang hin themkhat um nalai ta ta hi, a check lai tauve. Aman asei chu. Psalm 50:15. Pathen in eiseipeh ho hi, Pathen abol e ti chu. Hallelujah. Eiho hin Pathen sei ho hi kidon ji lou. Eima gel gel a kicheck a, eita kibol a, eita kibol a. Pathen jong katel neng e, kiti chu. Na thi lou na vang phat chu me. Na, Pathen loupina mu ding ahile, boina hi jamsan dei poi, boina hi kivaitho ding ahi, ijeh chu tu chung gal a, sepai gal ho, ijeh mi ho koma kasei chu me, na jam a le Pathen pang lou ding ahi, counter attack na bol a, na mano a le Pathen pang ding ahi. Ajam ho Pathen apansah ngai poi. Lhagao a anungchon ho Pathen in aloupina musah ngai poi. Ipi ham khat jeh a Pathen jamsan ho chunga Pathen in amai alah poi. Aboi a Pathen bel hon vang Pathen amu ahi kati chu. Tuijang lhang a hon amu chu la. Ajinu toh kina le bendel langa, kajinu chunga kalung le he tu ni ta, chi tho to chu. Ala jinun hoitah me tu, me honpi a, phang hal kipa nam le, tuni kipa ni, hoilai ron diu ha, ti kit chu la. Nom a to jong le, bendel. Hahsat na to jong le, bendel. Ibola, inam hi bai thiu tam tile, ju le sa khamna thei hi kihep lungmona inei kha ji bai. Hitia hi igep tultul meithai tam che che chu. Pa ho koma ka lhamo chu, olmo hih uvin, ihin dan u kavet le, meithai hung tam ding ahin, cha neilou meithai hung tam ding ahin, waiting list a, amaho jong nan hol diu phat nom e kati chu. Pasal lhom a lhom ta chu. Numei tam chu. Pen jong hi, pasal khat a pen le, numei langa khu git git leng lhai chu. Hisap tau. Ji kamu jou poi ta lungkham dilu chu. Ya, ama lungkham lou hi la. Ni lungmong se la camera la la chu me lungmong. Anu le pa lungkham vanga, inaopa hi lungkham lou hi chu. Chi chu chu me kiden ching ta kiti chu mi na hung hung ding amu chu me. Hia chu sopite ho, ka gel gel ji le, chi thei lou ma. Video. Kei khut toh kitoh lou kha ra. Battery down la. Hiche chu hin tin, kaldoh tange. Kacha hung tha kahung lelha chu. Beta. Nalhin louva, nalhahsam poupou uva ahile, lungdong hih ta. Ken theory a kasei lou chu chapang chai jongleng, kum 60 val jeng kaita chu ta chapang kai vang. Kakum hi kageldoh lou a kakipeipei hi chu. Kum 63 kaitai ti khu sun a jan a igel a le, itha si che, itha si che chu. Tua hiche china nungah hon jong hepa iti ta chu. Nungah hon hepa kiti kiti chu, a guarantee kichai tai ti nei chu. Tua hi kum khat kum ni kachepi le nungah ho jousen, hepu in ti ta chu. Hepu in ti teng le, cemetery a nai tai ti nei hi kit chu. Khankhoa hepu chu kadei nai. Min ichalpa ngan vena, akinot tama hepu in ti kalse khu. Bye bye nai ta chu. Natehse jeh a nalungneo am? Nakum tam jeh a nalungneo am? Nahoimo jeh a nakison lal am? Ken kalungsetna nungah hoimo hoi jong, kalungset mama chu. Uicha hamham in tin vang vang kavet le bong ana hi. Ma gel dan gollhang ani hung hel dam ta. Uicha hamham cha kavet le bong khat kithol jol. Ipi cha lungneo ham? Ipi a lhasam kisa ham, vangse kisa ham ti chu vet nai le. Nang nakivet ji e chu. Ahile boina isei sei hi bol lai siam. Boina navet ji a naboi chu. Kanu chu boina kavet ji a. Boina kavet ji a. Kaboi hi. Vet lou di khat kavet ji a. Kaboi hi. Ka ve ta. Iboina sese isei u. Ikitomona isei u. Ikilungkhat louna isei u. Lamkai ho mitmona isei u. Lamkai hahsatna isei u. Ipi a hi boi vang tile. Aboi lang isei u. Aboi lang ingat u. Aboi lang ivet a kiboi chu la. David jong chu ipi ham, ga kom talou. Inchunga vah le le a, noi lang le le nungah khat. Akeu a kisil amu ji chu la. Akeu a kisil lou ho ve le ipi boi doh. Akeu namsel a kisil khat avet chu la. Nungah khat akeu namsel a um a, navet na naboi lou le, operation ngai kit chu la. Medical treatment ngai chu la. Numei akeu a kisil a, ve ngap cha lou, ahilou le, thanom lou kiti chu. Akisuh lou khat um kit chu. Ai, avet chu ipi sem, ta question eibol thei chu. Kasei chu chunu hi, kisil chu kisil a boi ahi chu, akisil dan chu boi chu. Akeu a kisil chu kholou chu, eihon bathroom a keu a kisil chu. Kon coat a kisil a. Ikeu a kisil chu, chu jong le cross hi di chu. Achung le lam cross hi di, ajet a le jong cross hi di chu. Khuti le kimu lou chu la. Tuna kasei nom pen ta chu, naboi nom lou ahile, naboina ho hi vet dan lam, Pakai ve tan ho, Pakai ve tan. Pakai ve chu ipi ham, Bible phong tan, tao tan. Kanu lekha lou jong abol a boi lou pi chu. Numei ho dia hung le nai le. Tukum kalhun toh poi, tukum kalhun ta kahi kisuh poi. He, tukum a hung ponge. Koi sei ham? Ama sei. Nupi khat hung in ti pi sam to, "Oi pu, kamang ase, tujan hi, kamang hi tahtah ahile, potdoh hih in, kamang ase," ti chu. Kei kasei hi, kati chu kalung. Nang namang sei hih dan, na imut kona jong chu thuduh dah nagel lou hi maithei ve ta. Nangin neimang sei banga kei kasei lou. Nangin pot in nati le pot da, pot kapot na, pot hih nati le pot da ding kahi poi. Kapot e, kati chu. Chu, Pathen thusei jong chu mo penpen hin mang jong hi tahtah nahi ji chu ne, ti chu. Natahsan jeh a tahtah suh e kati chu. Katahsan lou. Pathen lungsetna min eimang sei sausau chu, khatvei chang kathi kha lou pi. Accident ding ahung eiginmo ka accident kha lou pi. Imang phalai chet jong le kola, ikola gari hel lha le pi, imang sei in napohdoh ong, ihel lha le kichai chu la. Peter Thiumai naho dinga na, nama pau te tau te. Thiumai jong khu kei tabang mai chu, Pathen thu adat tah ding ho chu, ahisi lengmei langa visionary khat khun. Peter koma kasei uvin, vision a kamu ahi, tuni gari atou poupou le gari accident ding hin ama kichai de ti chu. Ahile Peter in ipi asei em le gari number ijat ham kadong uvin ti chu. Gari number iti gari khu jana khu, iti tou lou a ka um dam, ka touna ding pa, accident ding pa toh number ka ladoh u. Ati u le, number asei he, asei lou la kho he ta, tua tu chan ga Peter khat vei cha accident kha lou. Asam bou phate a ke ha a jong loi ta hing khu la. Ti thim loi pa. Khat vei ka kiman khom lhon chu ka kito lhon dan chapa ka he. Ai mu lhon chapa. Ana sa chi hung kun vang hi, hoi lang i su diu ham ti. Mi ai mu lhon ho le vision a kilhem lhem hi chu ka ti. Ngasi thokanu, thavai na hai e, pung 6 tagi thokanu, tio ka chi piu chu. Khunkho makhana ho, makhan sa khunkho a ho, Naga khunkho a ka kiman le. Visionary khat in, pung 6 tagi thokanu, Satan singna ambush tou e, ti chu. Ken ka sei, hoi lam, ambush tou pham de iche kani, i thi phai kani ka ti chu. Oja pa ngang ngang kono Satan sing su tou ba ngam mani. Satan na ngam le ba di, Isor gi macha na kari ngam te kani. Ma hoi ambush ma pham de hai ya, i thi phai kani ka ti. Pung 6 ma pat a, na pua lou di ati chu, sa chu keng pung 6 jou a ka chi a, hoi lang a ma ta, khut lang a ta ka chi chu. Oh, ka da lo. Kapo, kapo. Kapo. Na khoi ki bullet tu kapo. Ka chi chapa na khunkho nei kichat na, oja sola ti angap pani, angap pani, angap pani ati ta. Hallelujah. Ambush abolna mun chu seu ta, mun chu hoi ta hi la khut lang hi chu. Ka chi chu. Satan kadai leibe, ei le, kapo. LMG dara, bomb dara, nakhoi thum jela. Ta. Meitei pau thona ka mai a chu, Satan ho jong Meitei pau hena vin ta ta ka bol sa chu. Chapana chu. Theologian jouse chun, as, oja nang si, Liangmai ki damak ta jam darkar ni ti. Chu mani. Eisu mei ni ne, mei ni ne. Nakhoi khakta mei nate eisu. Solar haibesi mei ni. Tia. Ka sei kit la. Galum doh ta chu khuti lou le ma hon hoi lam khat ahi. Hiche vision chungchang consultation dinga chu ei ko go doh chu. Galum mana. Dekol pa jeh a ta Liangmai te jong kimuto thei talou ahi ta. Hoi tan gel to tu. Boina weakness kiti, lhasam na kiti, compromise bol va kei va. Ka damlou jin houin ka kai poi, ka damlou jin soma khat jong Pathen ka pe poi ti. Soma khat na pe lou vai le, doctor a, soma som na pe di chu. Na ngap cha na. Pathen hi kijou lhen thei lou chu. Mi khat pa hi, soma khat hoi tah pi hi ti chu. Ei mi ho khat hi. Ani a pa na genthei tah Pathen in, Pathen bou chu. Ahile, atolop lang hi, lakh 1 lang a hung phat na hi, ape thei talou chu. Lakh 1 ipe chu, 10,000 hi chu. Ta chu Pathen koma tao a, He Pa, sum atam thim phat in tampi leng, houbung hon hoi a la hung ta an geldoh ding hi. I kalo dam kape da ding tam. Akhoh e, Pathen chu nan houpi da. Akhoh e, pe da tan, kei jong nang soma khat nan pe tange ti. Nal mama chu, kei jong nang soma khat nan pe tange ti chu. Adan chu, atam jo hi, mohsa amang ding, soma khat soma nane ti chu, kiphalou ding ti chu, Pakai khongai o kasei khel ahitai. Chala nang sei tabang chu ngai ngai kibol ta ta, regular tah pi chu, a inchen, tuni chan gei a kipui ti chu. Pathen hi cheating kibol thei lou. Hoi tai gei lai la, i pang pha chu. Pathen a phat dan hi soma khat sese nge jong hi kare, Pathen kidang e kati chu. Yo langa hon, o, akirang e, akirang e ti ti. Kidang mama chu Pathen. Hichun. Ni nai se chu Pathen in. Weakness a hi Pathen in natoh ahi. Pathen kichepna hi. Pathen loupi kimuna hi. Hichun tunin, hiche weakness ho hi, eihon kilepna inei lou diu. Pathen loupina hi, i lhahsam nau, i mitmo nau, i thip lou nau. Kei jong hi theologian kai lou pi chu. Bible college kai kai lou pi chu. Akai ho jong kadem lou pi chu ken. Doctor ho jong kadem poi. I het lou khat doh di chu, mo loi doh di chu. Ahivanga Pathen hi, alhangpi a, miching mithem ho chung sang sang a jong, mimol ho chunga hi Pathen aloupina ahamusah chu. Solomon in taona nei chu. Atao tamna pen chu, "Lord, show me your glory." Taona chu, ata chu nei le Pathen kipa val ta chu. Pathen lunglhaina taona hi, Pakai, na thilbol theina nei musah in. Pakai, nang ka ngaichai. Ka hinkhoa, thil neo a jong, thil len a jong, boina jong, kipana mun a jong le, lolhinna mun a jong le. Pakai, nei kimusah in. Pathen imu nomna pa hi Pathen lunglhaina pen chu. Na dammo pet tan jong lunglhai ta. Na lu na, na lu kituh in lang. Pakai, na semsa lu hi ana ding ahipoi. Na loupi kiphondohna ding ahin, na loupina kiphondohnan na khut a kan pe e, ti le chun Pathen loupina kilang jeng ding chu. Luchang nat jing kanei hi hoiya kichai ham tile, amun jong kahet na chu Thenjang a ka luchang nat kichai chu. Thu kasei sot thim a le ka luchang hung na ji ve to. Thenjang a ho. Ka thusei kom tah seh cha kiten banga kang, kang, kang ti chu lung kagel thei lou chu. Ka lu nat dan chu chai. Mipi ho koma khongai uvin ka pampot nom e ta polang a kache a. Polang a kache cha. Vo lo chan. Tui nat phat ham. Nat phat ham. Pathen thu kisei uva nang hilai a na suboi. Jesu min in che bang. Ya, luchang nat chu ka pho. Tuni chan gei Pathen loupina hin tin luchang nat kanei ta. Vetang hoiya kiphong ham Pathen a thilbol theina chu. Ka luchang eisuboi jing ka natna chu Pathen a loupina eimusah. Paul in asei tah chu la. Pathen koma tao chu la Paul chu. Ka lungset hi nanga ding bulhingset ahi. Na hatmona chu, ka hatna, ka bol theina suhchamkim a um ahi. Pathen thangvah in um hen. Hiai, hatmona ho jeh hi, i hal thei lou, i lhim thei lou. Hauthang thu khat kasei nge, oi Pu Hauthang hin nasa kasah nom chu. Nikhat hi malaria na pha a khosih vei a, kithing jeng dan chu, min asei chu la, asa lupna ho jong chu, mi len thim ma hi ama ho. A kithing jeng dan chu. Lengkhat ho chu kithing, kithing jeng chu. U Tongjang toh hi a, Tongjang hin thu asei le, U Tongjang thusei chu, lan sau ta chu mipi hi. Min kap le mau puma kipak a lan sa le. Vo Pakai, hiche khosih ka boipi pi poi, ka lam e, ta lam le. A khosih na lha chu ni cha pana chu din dam, dam hel jeng hi chu. Ipi ham, alhahsamna le adammona, ahatmona laitah chu Pathen in, athilbol theina release abol tah chu. Pathen thangvah in um hen. Israel in tuni chan gei asuhmil thei louna khu. Canaan gam a achen lai u khu asuhmil tau chu tahi. Canaan gam kati Egypt gam a. Avanga Israel ten asuhmil thei lou beh nau khu. Jordan apel galkai u. Tuisan a galkai nau. Manna gamthip a apeh ho. Chuteng le songpi a tui adon ho. Na, asuhmil thei lou chu, apu apa khang a suh ahitan, atuten abana, achate ahin, achaten abana, atute, atuson gei a, tuni chan gei a, gal a lal thim teng le kana banga che uva. O Jehovah, nei panpi lou uva le, melmate masanga nei jumso in tia taona nei teng le, tuni chan gei a Israel tha chimit dinga, akimvel a gam jouse kigom uva, gal asat vang tuni chan gei a, Israel kiti koiman asuhmang jou lou. Lungneng hita imite, lhom jong ilhom u chu. Ilampi jong kisuh lou. Sah le langa ichen khompi hon jong imasa mit a ingol lou. Inchen u jong mi phah lou. Ivaicha u jong mi asanga nasa jong avaicha. Ahivanga, hiche nam hi imacha ipoi ta min eibol teng le. Tuni chan gei Pathen kathangvah e. Pathen panpina vang kichang jing. Hallelujah. Yes, witness is very important. Pathen thangvah in um hen lang. Chule, Pathen in hoiya hi mihem chu thahatna pe em tile, ihatmona laitah hi, ihatna hi chu, hallelujah. Achaina sei chu la, when I am weak, I am strong. Kahatmo kum teng le, kahat jin ahi. Kei jong hi kahinkhoa hi, kahung nasatah a kahung hatdoh na hi, paralyze. Lha ni le thum paralyze kalut ma, Pathen in eikaitho a pat na hi. Tuni chan gei Pathen jal a kakipah jing theina, kahal jing theina, kathanop jing theina, kathanopna adailhah theilouna hi. Ipi jeh ham? Nahet uva. Kahatmona chu, kahatna hi. Kanung hin jui vo. Kahatmona hi. Kahatna hi. Ipi a kasem teng, ihatmo teng le, Pathen hatna a kikalsong chu. Ilhahsam teng le, Pathen bulhinna a kikalsong chu. Pathen thangvah in um hen. Chule, Pathen in mihem hi tha apeh chu. Hoiya apeh a, ahatna mun a apeh lou chu. Ahatmona mun a tha apeh chu. Akithemsahna mun, akihousahna mun, akiboltheisahna mun a Pathen in tha apeh lou chu. Goliath chu hoiya aphuhlhu ham Pathen in? Akihatsahna mun a, Israel te achouna mun a Pathen in aphuhlhu ahi chu. Khatvei langa kataona chu, katao khompi hon gimnei sah u chu. Pakai, Biren hi akiletsah val tai, mong phung phung phui. Mong phui lou chu, mong phung phun phui. Phai a, imacha mi suboi lou, mong phu ho bon, na mong phu phu a, na mong ju sa sa oi le. Kuki chapa te phu lou pa hi, mong phung phui, phui. Taona ka man chu, ai ta ka tao jeh a, Biren a leng lai ka ti lou, pe cha hi ti chun ka ta le ka ti. Pathen bol mo nei lou. Ilanga Aimol ho khan, Pathen hi, na kisim thu thu va, Pathen na hoi na genthei. Mu thei lou Pathen khat na boipi, na boipi va. Pathen na um ta le ken i sa ve ti. Aphai le le na ken hoi ta, ken i su e ti. Ka lunglhai dan chu. Pakai so tabang in bol ji ji ho ti lou la mi ho e kisu gam te. Ken i su. Cha pana cha insung mite, Pathen na sa lou se, se chun ngaidam athum a, Pathen a kisurrender jiu. Cha Aimol ho khu, ja neo chai vang a, akham kham a hung ing cheng, chit chet tau su. Jong le keh ni sem ana Pathen bel di ti a, i sep hi jong le keh nei pa hi. Na, nom ta i mut pen a, leiset jong hi, bon cha ke leinoi langa, kithol lut sah thei pa Pathen ahi chu. Jou mol i ti uva. Ikhat, kani le bol uva, jan khat ka a, agi ho, noi langa thot lut chan mu lou. Min, a he ona sila gim ne ti chu la. A pen u, amasa, a hung pen u hu, a kijai in. A bana pen u hu, a mang che che, a mang che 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 na thip ta chu lei na, leisai na vu ta. A hing changa, Pathen in leisai a vu. Hiche dinga i gim lou lau che ho. Kani le, kani le. Kum 10 masanga kana sei ta chu. Kani le bol bol diu ahi, sum vang i nei diu ahi, na chate jeh a, kani le bol sese. Ha, ka na ka diu ahi kati chu. Pathen in eisei sah chu. I ka ta vai na. Ta jong ka i khop hi vai bol bol na lai. Kei vang achaina kasei chu. Vaichat jong boi lou, sum nei lou jong boi lou, lekha het lou jong boi lou, lekha thip lou jong boi lou, ijam ta chihna pilna, vannoi leiset vaihom thei le va ching hi jong lou boi lou. Khochak a ning lang khat a meithai pi jong le boi lou. Koima chan eija hi jong le boi lou, koima chan mi hausa ni noise jong le boi lou. Pathen kanei phat a le boi lou. Hijeh chun Paul in, "When I am weak, I am strong." Kalhahsamna hi, kahatmona hi, kahatna hi. Philippi bung 4 chang 13 a chu, "I can do all things through Christ who strengthen me." Hallelujah. I can. I am ti theina chu ipi ham tile, hiche I hi Paul hitalou ahi. Christa jal a tunia kibol ho hi. Imacha lou kei a kona Pathen aboldoh ahi bouve, kei kahipoi. Christa eihatsah pa jeh ahi ti ta. Philippi bung 2 chang 13 a ipi asei kit nam? Pathen lunglam bolna ding le alungtup molsona dinga nasung uva natong chu Pathen ahi ti kit chu. Hallelujah. It's not by might, it's not by power, but by my Spirit, said the Lord. Pakai in hitin asei e, nathahat vang ahipoi, napil nachih vang ahipoi, kalhagao vang ahi, ati. Tunin, Pathen in nahatmona thupi dan, ihatmo hi, Pathen in isuhatna mun ahi, ihatsahna mun ahi, achaina. When I am weak, I am strong. Jou tengle, hatmona hi bol a Pathen hi bang lom lom a hi chung uva lhung ding apha lam tile, koimacha Pathen tailouva akisun louhelna ding ahi ti, isumil louhel ding, tusun a ikihilnau ahi. Lunglut tah a nangai uva, koimacha lunglut louhel a nangai jiuvin, Pathen in nabonchauvin phattheiboh hen lang. Nilhah a tengle kipah tah a hung kalsong kit dingin. Mabana Pathen in ipi bolsah nom ham ti, Pathen koma dong komin, taona pumin, houin in jon kit u hitin. Idam sunga hi, vangam ilhun masanga, insung le, igamsung le, inamsung uva hi, Pathen loupina, Pathen thilboltheina imu uva, hiche jeh a chu Pathen idopsang uva ahile, nam vangse hipouve ti hi final a kaphondoh e. Kakipah e.